Mata upo e fase fulu, ua fatuina le malumalu. Ona fetalai mai leo Yehova ya Mose ua fape mai. O le ulua iaso le masina mua e te fatuina i le malumalu o le fale fetafai o le faputuputonga. E te tuina i fo i le atola au o le tula fono. Ma puipui atu le atola au i le ia puipui. E te avane ai fo i le lao ai. E te teuteu ai fo i o mea e teuteu i ai. E te avane ai fo i le tu ngā la mepa. Ma fae e ai o na la mepa. E te tuina fo i le fata au e mu ai le mea manongi lumo le atola au o le tula fono. Ma e tautau le ia puipui o le faitotoa i le malumalu. E te tuu fo i le fata e fai ei taulanga mu i lumo o le faitotoa o le malumalu o le fale fitafai o le faputuputonga. E te tuu fo i le tanoa e mulumulu ai i le vā o le fale fitafai o le faputuputonga. Ma le fata fai taulanga. E te sasaa fo i ai le vai. E te fatuina fo i le loto ai si o ina ai. Ma ia e tautau le ia puipui le faitotoa o le loto a. E te ave fo i le ue whaau ai. E te whaau ai le malumalu. Ma mea umalava e ai. Ma e whapa ia ina ai. Ma ana mea umalava o na pa ia i lava lea. E te whaau fo i le fata e whai ei taulanga mu. A toa ma ana mea uma. E te whapa ia ina fo i le fata whai taulanga. O na whai lea ma fata whai taulanga i sili o na pa ia. E te whaau fo i le tānoa e mulumulu ai malona tūlanga. Ma e whaapa ia ina ai. E te whaatalataina mai fo i arona mo nātali i le whaitotoa o le whale whetawhai o le whaputupotonga. E te whata e le fo i a i lantou i le vai. E te whaofuina fo i arona i ofusa. Ma e whauina o ia, ma whaapa ia ina o ia. Ina ia whaia le whaiva o si taulanga ia te au. O nātali i e te whaalatalataina mai fo i lantou. Ma e whaofuina i lantou i ofutino. E te whaauina fo i lantou. Whapeiona e whaauina lo lantou tama. Ina ia lantou whaia le whaiva o si taulanga ia te au. E whai lava lo lantou whaauina ia i lantou. Ma tō whinga i le whaiva o si taulanga e whaavavau. I o lantou tūpulanga a muli. O na whaia le e Mose tusa ma mea umalava na poloa i mai ai e o whai a te ia. Ua whapea lava o na whaia ia. O le urua i masina i le tausanga e lua. O le urua i aso o le masina. Ua whatuina i le malumalu. Ua whatuina i e Mose o le malumalu. Ua na tuu fo i o na lango. Ma whatu o na laupapa. Ma sulu atu ai o na whalava. Ma whatuina o na pou. Ua na fofola fo i le ufiufi lunga o le malumalu. Ma whae ai le ufiufi o le whale whetawhai. I o na lunga e au pito lunga. Whapei o na poloha i mai ai o Yehova i a Mose. Ua ia ave fo i matu papa maa o le tula fono i le atola au. Masulu antu amo i le atola au. Ma whae ele no fo o le alofa i lunga o le atola au. Ona avatule i o le atola au i totonu o le malumalu. Mana tautau le ia puipui. Mana puipui a i le atola au o le tula fono. E pei ona poloa i mai ai o Yehova i a Mose. Ua ia tuu fo i le lao ai i le whale whetawhai o le whaputupotonga i le itu i mātu o le malumalu. I le itu mai o le ia puipui. Ua ia te ua fo i le areto i ona lunga i luma o Yehova. E pei ona poloa i mai ai o Yehova i a Mose. Ona tuu le e ia o le tuu ngā la mepa i le whale whetawhai o le whaputupotonga. I le itu i tonga o le malumalu e Feagaiga ma le lao ai. Wana tutu fo i la mepa i lumo Yehova e pei ona poloa i mai ai o Yehova i a Mose. Ua ia tuu fo i le fata aulo i le whale whetawhai o le whaputupotonga i luma o le ia puipui. Ua ia whaamu fo i ona lunga le mea manongi e pei ona poloa i mai ai o Yehova i a Mose. Ua ia tautau fo i le ia puipui o le whaitotoa o le malumalu.
O le fata e whai ei taulanga mu fo'i na ia tuu ai i le whai totoa o le malu o le whale whetā whai o le whaapotopotonga. Ma osi ei le taulanga mu ma le taulanga i me ai e pei o na poloa i mai ai o Yehova ia Mose. Ua ia tuu fo'i le tānoa e mulu ai le vā o le whale whetā whai o le whaapotopotonga ma le fata whai taulanga. Ua ia sasaa fo'i ai vai e tā ele ai. O Mose fo'i ma Arona a toa ma o nātali ina mulu ai o lātou lima ma o lātou vai. Ua lātou mulu ai ina a uru fale atu i lātou i le malu. Pe whaalatalata i le fata Faitaulanga. E pei ona poloa i mai ai o Yehova ia Mose. Ua ia whaatuina fo'i le loto ai sio ina ai le malu ma le fata Faitaulanga. Mana tautaule i e pui le faitotoa o le loto a. Ua whauma fo'i e Mose le ngā luenga. Ona ufitia leo le whale whetā whai o le whaapotopotonga i le ao. Ua tumu fo'i le malu i le pupulo o Yehova. Ua le mawhaia fo'i e Mose ona uru whale antu i le whale whetā whai o le whaapotopotonga. Awa ua nofo le ao i ona lunga. O le pupula fo'i o Yehova ua tumu ai le malu. A sitia fo'i le ao ai lunga o le malu. Ona o antu ai leo le whanaunga Israelu i la lātou malanga umba. Ai a whai ua le si itia le ao. Ona leo malanga leo i lātou. Ina se ia o i le aso e si itia ai. Awa o le ao. O Yehova sa i lunga lava o le malu i le ao. Sa i ona lunga fo'i le afi le pō. I luma o le a inga umma o Israelu. I la lātou malanga umba.